Nyob zoo na yog ib tsoom phooj tsoom ywg, ib tsoom kwv tij Hmoob saum huab saum cua saum YouTube no, tsis hais cov nyob rau lub teb chaws twg los xij yom. Ces tiag tiag ces yeej tsis xav los tham thiab na, tab sis mas kuj ua tsis tau thiab yom, ces kuj xav los tham pem ob peb nyuag lo txog ntawm tus niam tais pog laus ntawm no uas nws kuj tau mus ua tub sab es lawv thiaj li muab ntaus ncaws raws li peb tau pom hauv Facebook tau ob peb hnub los no na, ces ntseeg thiab cia siab tias sawv daws yeej pom yom, muab hais ua nroo nreb saum tej YouTube hauv tej Facebook, TikTok los muaj tag nrho li. Ces hais txog tus niam tais no no ces nws mus ua tub sab yom, nws mus ua tub sab raws li lawv tham ces tias nws quav yeeb quav tshuaj, neeg tsis tseem ceeb no mas, neeg tub sab tub nyiag no mas ces mus nyiag lawv tej khoom ntshe yog heev lawm lauj, ces lawv thiaj chim ces lawv thiaj muab ntaus ncaws. Yog vim li cas ho muab ntaus muab ncaws yom? Vim rau qhov hais tias cov tub sab no no ces nws yeej tsis muaj dab tsi yom, nws tsis muaj dab tsi ces koj txawm muab nws ntes tau los nws yeej tsis muaj ib qho nyiaj los mus them koj tej khoom uas nws tau muab nyiag tau coj mus noj tau coj mus siv ntawd na. Ces koj tej khoom ploj koj tej khoom pawv ces koj yeej mob siab chim siab yom. Peb ua neeg nyob ces ua li tej laus hais tias mob siab tsis tshaj nyiag qoob nruab txhab, deev poj niam nruab paig yom. Ces hais txog kev uas muaj ib tug tub sab tuaj dawj tuaj nyiag koj ib qho khoom no ces tus twg tsis ntsib tus twg tsis paub yom, yog ib qho mob siab tshaj plaws na. Ib yam li tias koj tu tau ib tug qaib es twb tab tom zoo zoo yuav muab tua noj los tub sab twb muab nyiag kiag coj mus noj lawm, es koj tsis tau noj na, ces koj chim tshaj plaws. Koj muaj ib yam dab tsi es koj txuag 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 na, koj twb tsis khuv siv muab noj muab siv, tub sab tseem tuaj muab nws nyiag kiag lawm thiab. Piv xam zoo li yam peb lub teb chaws Nplog ces tub sab ces coob na yom, coob tshaj plaws. Ces koj tu tsis tau ib tug tsiaj, tu tsis ua cog tsis tau ib tsob qoob ib tsob txiv dab tsi li ces tub sab tuaj muab nyiag tas mus li yom. Ces chim siab mob siab tshaj plaws na, hais txog tub sab tuaj nyiag koj qhov khoom no ces yeej mob siab tshaj plaws. Ces txog txij luag muab ntaus luag muab ncaws li no ces yeej yog muaj kev chim siab mob siab tiag tiag li lawm thiaj muab ntaus thiaj muab ncaws. Tab sis kuj rov qab qees yom, kuj muaj ib txhia kuj hlub yom, muaj ib txhia kuj hlub. Tseem ceeb ces ntshe tej zaum kuj yog peb cov Hmoob txawv teb chaws xws li Hmoob Amelikas, Hmoob Fab Kis, Hmoob Australia, Hmoob txawv teb chaws no mas, ces nej nyob rau cov teb chaws vam meej yom, ces nej tsis muaj tub sab na, nej tsis muaj tub sab. Ces nej ua dab tsi los nej ua dab tsi, muab khoom dab tsi tso ntawm tej los nws nyob nws, ces tsis muaj tub sab ces nej tsis paub txog qhov hais tias tub sab tuaj nyiag khoom es mob siab npaum li cas na, nej tsis paub tej no yom. Ces nej tsuas pom qhov tias lawv muab nws ntaus nws ncaws, ces nej tsuas xav hais tias ua cas ib tug tib neeg es yuav siab phem tag npaum yom. Tej tug pog laus no twb laus lawm es cas cov hluas no yuav txoj kuv phem tag npaum es yuav muab tej tug niam tais laus no ntaus ncaws heev tag npaum no, es yog ua cas cas siab yuav phem tag npaum es yuav tsis hlub tus laus, es tus laus no twb laus laus es yuav muab ntaus ncaws cuag dev cuag npua cuag tej nyuag tsiaj yom. Ces nej tsis kheev yom, nej tsis kheev muaj tub sab nyiag nej tej khoom ces nej tsis paub txog txoj kev mob siab. Ces feem ntau ces kuv ntseeg tias cov Hmoob Amelikas Hmoob txawv teb chaws yom, nej yog cov hlub tshua ces nej thiaj li muab nyiaj los pab no na. Ho nyob rau li peb cov Hmoob Nplog mus rau Hmoob Nyab Laj los rau peb cov nyob rau teb chaws txom nyem no mas, tej zaum kuv ntseeg tias cov pab kuj tsawg, feem ntau ces sawv daws yeej tsis pab na, rau qhov tias ib tug tub sab ces peb tsis txhawb nqa yom, hais lo lus tas tias peb tsis xab nas xab num, peb tsis txhawb nqa kom sawv daws no ua tub sab. Txoj kev tub sab no yog ib txoj kev tsis zoo yom. Yog hais tias ua tub sab es sawv daws tseem hlub sawv daws tseem pab thiab ces ntshe tom ntej no ces ntshe tub sab haj yam coob yom. Ces peb lub teb chaws Nplog no ces tub sab niaj hnub no tub sab twb coob na, es yog sawv daws tseem mus xab nas xab num txhawb nqa tub sab tseem hlub tub sab, tub sab lawv muab ntaus tseem pab npaum li nej pab tus niam tais laus no es thiab ces kuv xav tias ntshe txhawb zog rau cov tub sab no dhau lawm ces ntshe tom ntej no ces ntshe tub sab tseem coob tshaj no thiab yom, ces kuv tsis tsim nyog yom. Ces qhov no ces kuv xav tham rau nej cov Hmoob Amelikas lossis Hmoob txawv teb chaws na, tseem ceeb ces yeej yog nej cov Hmoob txawv teb chaws ntag. Ces nej nyob teb chaws vam meej nej tsis paub txog txoj kev hais tias tub sab nyiag nej tej khoom es mob siab npaum li cas yom. Kuv xav tham rau nej paub hais tias, kom nej nkag siab hais tias tub sab no ces nws yog ib tug neeg tsis tseem ceeb tsis tsim txiaj yom, tub nkeeg tsis ua noj tsis ua haus na, es nws niaj hnub nyob pw nyas nrhw seb leej twg muaj dab tsi tso ntawm tej ces nws tuaj nyiag xwb yom. Ces nyob rau peb teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj mus rau cov teb chaws txom nyem no ces nom tswv txoj cai taug taug yom, ces txawm tej tub sab no txawm muab koj tej khoom nyiag lawm los lawv yeej ua tsis tau li cas rau tub sab, lawv muab ntes coj mus kaw los kaw kaw ces lawv tsis muaj mov yug lawv rov qab muab tso los xwb, ces nws rov los nyiag nws khoom ne. Ces nws xab phaj zoo li no yom, ces sawv daws mob mob siab ces sawv daws thiaj li muab ntaus yom. Ua tsis tau li cas na, koj yuav muab kaw los nws, koj txawm muab kaw los koj twb tsis muaj mov yug nws thiab, kaw kaw ob peb hnub ces rov qab muab tso, ces koj muab nws tso los los nws rov los nyiag khoom li qub ces tsis pom qab ua li cas ces thiaj muab ntaus muab ncaws yom. Ces txog txij luag muab ntaus muab ncaws ces luag yeej dhuav dhau lawm, ntshe yeej nyiag khoom heev dhau lawm, tsis yog ib zaug xwb yom, ntshe yeej muab luag tej khoom ntawd ntau zaus lawm. Ces yog koj tsis pom tes ntshiab tsis tau tes no ces koj hais tsis tau thiab no na. Tub sab no na, yuav yog koj pom tes ntes tau no ces koj thiaj li hais tau nws, ho yog koj tsis pom ces koj hais tsis tau li. Yog yus tsis pom yus hais yus tseem yog tus txhaum thiab ne, ces qhov no yog ib qho nyuaj yom. Ces ua ntej koj yuav ntes tau ib tug tub sab no mas nws tsis yooj yim os. Tub sab no mas lawv ntse zoo li lawv ntse tshaj koj thiab na, lawv tseem soj koj tshaj koj soj lawv na. Ces lawv yeej soj nraim koj, koj tsis nyob kiag lawv nyiag kiag, koj mus twg kiag lawv ntsiab kiag yom. Ces txog txij koj ntes tau lawv ces xyov yog pes tsawg zaus lawm na, thiab xyov yog nws nyiag npaum li cas lawm na, es koj ploj khoom npaum li cas koj mam ntes tau nws ib zaug na. Ces thaum yus ntes tau ces yus mob siab dhau ces ua tsis tau cas ces kawg muab ntaus muab ncaws thiaj zoo siab yom. Ces tej zaum nej cov Hmoob txawv teb chaws ces nej pom ces nej cia li xav yooj yooj yim hais tias ua cas yuav siab phem tag npaum yuav muab tus laus no ntaus ncaws sab tag npaum no. Ces nej hlub dhau lawm, nej hlub dhau lawm ces nej tsuas xav li no xwb ces nej thiaj li pab nyiaj rau yom. Tab sis qhov no ces kuv xav tias nws yog ib qho yuam kev yom. Peb Hmoob mas yog peb pheej kev sib pab ntawm peb yog peb pab rau tus neeg tsis tsim txiaj, pab rau tus neeg tub nkeeg, pab rau tus neeg tub sab no ces kuv xav tias yog ib qho peb yuam kev na. Tsis hais peb cov Hmoob Nplog Hmoob txawv teb chaws los xij yom, nej cov Hmoob Amelikas yog nej ua li no los kuv yeej hais tias yog ib qho tsis zoo yom. Kuv yeej tsis pom zoo no xav, kom nej los mus hlub cov niag neeg tsis tsim txiaj no xav yom. Tej neeg tsim nyog peb hlub mas yog tej neeg uas nws yeej yug los tsis zoo tes tsis zoo taw yom, tsis muaj npab tsis muaj ceg, dig muag tsis pom kev, es nws yeej txom nyem yom, nws lub neej yeej txom nyem, es nws yeej tsis muaj tus pab, es nws yeej txom nyem, nws yeej ua dab tsi tsis tau na. Ces cov zoo no mas tsim nyog sawv daws pab yom. Ib yam li hais tias cov, ib yam dhau li qhov kuv tham los ntawd na, mas sawv daws yuav tau pab na yom. Tus neeg uas nws tsis zoo tes tsis zoo taw, nws yug los nws yeej txom nyem tsis xum npus no xav yom, es nws tsis muaj kwv tsis muaj tij tsis muaj niam tsis muaj txiv me nyuam ntsuag no mas ces peb yuav pab peb kuj pab tej no yom. Cov no yog cov tsim nyog peb yuav pab peb yuav hlub na. Ho tus niag neeg xuaj tus niag neeg liam na, haus yeeb haus tshuaj na, muaj zoo tes zoo taw na yom, xwb tim tub nkeeg, tsis ua noj ua haus na, es nyiag ntshis luag tej, ua tub sab tub nyiag ncig zej ncig zos yom, es luag muab ntaus luag muab ncaws luag muab khi no, peb ho tseem hlub thiab, peb ho tseem yuav mus pab thiab nchuav nyiaj pab thiab yom. Ces kuv xav tias tej zaum peb cov Hmoob Nplog ces peb yeej nkag siab yom, txog txoj kev ua tub sab, txoj kev luag tuaj nyiag yus khoom. Tab sis mas Hmoob Amelikas mus rau Hmoob txawv teb chaws mas tej zaum nej yuav tsis nkag siab txog qhov no rau qhov tias nej nyob teb chaws vam meej ces nej tsis muaj tej niag tub sab li no tuaj nyiag nej tej khoom vaj khoom tsev na, ces nej tsis to taub txog qhov no yom. Ces nej tsuas pom tias ib tug tib neeg raug luag muab tsim txom ntaus ncaws ces hlub dhau lawm no xwb yom, nej tsuas xav yooj yim li no xwb. Tab sis tom ntej no ces kuv xav hais tias kom sawv daws yuav tau hloov pauv thiab yom. Es tsis tsim nyog peb yuav mus txhawb nqa tej neeg liam neeg tsis zoo neeg tub sab tub nyiag no na, kuv xav na. Ces kom sawv daws ho thim xav thiab yom, peb Hmoob. Peb Hmoob no mas tiag tiag mas peb yeej tsis tshua sawm zoo yom. Peb yeej nyiam mus hlub tus niag neeg tsis, tus niag neeg liam yom, nyiam mus txhawb nqa tus niag neeg xuaj no xav. Hais lo lus tas tias tej niag neeg quav yeeb quav tshuaj tsis tsim txiaj, mus raug txim, raug thuv raug txim, mus nyob nkuaj no los sawv daws mas tseem nchuav nyiaj coj mus tso rov qab los yom. Tus neeg no neeg xwb tim ua neeg phem na, mus ua lag luam yeeb tshuaj na, mus haus tshuaj haus yeeb haus tshuaj na es raug ntes kawg na. Es peb tseem ho nchuav nyiaj coj mus tso rov qab los no, qhov no kuv xav tias zoo li peb hlub tus neeg tsis zoo yom. Qhov no mas tsis yog tias Hmoob txawv teb chaws, Hmoob Nplog los yeej muaj tus cwj pwm no thiab. Piv xam yooj yim hais tias niam thiab txiv no xav yom, yug tau peb ib pab tub no xav, mas tus tub tsim txiaj mloog lus mas nws yuav rau siab kawm ntaub kawm ntawv, nws yuav mus ua nws lub neej mas nws yuav kub tus ees, nws yuav tsis vam khom niam thiab txiv, nws yeej kub nws lawm. Tab sis tus no mas niam thiab txiv tsis hlub lawm, tsis hlub tsis xav txog li lawm, tsis quam ntsej li ntag lawm. Ho tus tub uas yog tsis tsim txiaj es ua dog ua dig es ua laib ua coo es haus yeeb haus tshuaj es mus nyob nkuaj mas hawb yawg, lossis yog mus thab plaub es thab ntug mas niam thiab txiv mas hawb hlub tsis hlub mas txhawj tsis txhawj mas muaj nyiaj npaum cas, muaj nyiaj qab nas, muaj tsoos qab phav, muaj nyuj twm mas nws muab muag tib si mus hais nws tej plaub mus tso nws. Mas nws niam quaj vwm leg mas niam thiab txiv mas hawb yawg niam khaaj khawv yom, mas niam mus hlub tus niag tub zoo li ntawd na. Qhov no mas yus pom kiag ntawm yus qhov muag os. Hais tias cov niam thiab txiv es muaj ib pab tub es tus niag tsis tsim txiaj mas niam thiab txiv ho hlub yom, ho hlub ho muaj nyiaj mus nchuav rau. Tus tsis tsim txiaj mloog lus rau siab kawm ntaub kawm ntawv, rau siab khwv noj khwv haus mas niam thiab txiv tsis quav ntsej li lawm, tseem tig mus lauj thiab yom. Tseem muaj kav mus lauj thiab na, tseem hais tias koj yog tus zoo lawm ne, koj yog tus zoo, koj yog tus muaj ne, kuj muab koj tej nyiaj los mus pab nws, nws txom nyem nws tsis muaj na, tsis noj nws txom nyem na. Tej no mas kuv tsis nkag siab yom, sawv daws lub paj hlwb xav mus li cas, ntshe peb Hmoob ntshe yeej muaj ib lub niag paj hlwb zoo li no yom. Zoo nkaus li nws pheej mus hlub tus niag neeg uas tsis zoo na, pheej mus txhawj xeeb txog tus niag neeg liam tus neeg xuaj yom, pheej muab tej nyiaj coj mus nchuav rau yam niag tsis zoo na. Koj yeej paub ntsoov hais tias koj tus tub no nws tsis tsim txiaj na, ua neeg liam ua laib ua coo na, koj tseem kheev khawv koj tej nyiaj muab rau nws thiab, muab nyiaj rau nws siv thiab muab nyiaj nchuav rau nws thiab, nws mus nyob thuv nyob txim tseem mus tso thiab kom rov qab tawm los thiab. No es yog li cas lawm na yom? Es tus neeg tsis zoo tus neeg liam na es cas koj ho yuav mus muaj txhua yam rau na? Ho tus zoo zoo no es cas koj ho tsis quav ntsej li, koj tseem mus lauj thiab. Koj muaj ib tug me nyuam es nws zoo tsim txiaj es nws txawj khwv noj khwv haus ua neej tsis tos koj es nws txawj ua nws lub neej es muaj txiag nplua nuj mas koj tseem mus hais tias kom nws yuav tsum muab nws tej nyiaj los mus pab rau tus txom nyem, kom nws muab nws tej nyiaj los rau koj ua niam ua txiv siv. Niam thiab txiv mas nim laus lawm, nim khwv tsis tau noj tau haus mas nim yug tau nws yug tau nej mas nej nim zoo lawm mas nej yuav tsum muab nej tej nyiaj los hlub niam hlub txiv. Ces qhov no ces yog tham xab phob peb Hmoob lub siab lub paj hlwb yom, ntawm peb cov laus peb muaj me tub me nyuam los yeej zoo li ntawd. Ho peb ib tsoom kwv tij Hmoob thoob plaws hauv qab ntuj no no los yeej muaj tus cwj pwm ib yam li qhov dhau los no na yom. Tseem ceeb ces yog cov Hmoob txawv teb chaws Hmoob Meskas na yom, es nej zoo ib yam qhov kuv tham ntawd na. Nej pom ib tug neeg raug tsim txom raug ntaus raug ncaws ces nej hlub hlub ces nej cia li nchuav nyiaj los pab xwb na. Nej twb tsis paub txog hais tias txoj kev nws yog ib txoj kev tsis zoo na, tus niag neeg liam neeg xuaj na, neeg tsis tsim txiaj yom. Mas nws yog ib qho uas sawv daws tau muab thim xav thiab yom. Tsis tsim nyog es sawv daws yuav mus pab tus niag neeg tsis zoo yom. Peb Hmoob muaj cov zoo tsim txiaj, tej tub ntxhais kawm ntaub kawm ntawv, tus kawm keej li cas los muaj, tus yuav mus ua dab tsi los muaj. Tab sis hais txog qhov no no mas tsis muaj leej twg pab leej twg txhawb li na yom. Txawm nqua hu kom pab txhawb los yeej tsis muaj leej twg pab twg txhawb. Vim rau qhov tias peb Hmoob no mas nws yog ib co neeg uas nws khib khib, nws tsis xav kom luag zoo tshaj yus na. Ces nws pom luag zoo ces nws khib ces nws tsis pab li, tsis pab tsis txhawb li yom. Tsis xav kom luag zoo tshaj yus na. Ho yog pom ib niag neeg xuaj xuaj liam liam no ces ho hlub thiab no lauj yom. Qhov no ces yog ib qho tsis zoo ntawm peb Hmoob no mas, txawm tsis hais Hmoob lub teb chaws twg los xij yom, kuv ntseeg hais tias peb yeej muaj ib niag cwj pwm tsis zoo li no. Tab sis txawm li cas los puas chawj na yom, ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws yom, txij hnub no mus lawm yav tom ntej kuj tsis tsim nyog sawv daws yog pab tej neeg liam neeg tsis tsim txiaj neeg xuaj no lawm. Tus neeg nws xuaj nws liam nws quav yeeb quav tshuaj tub sab tub nyiag ces puas chawj muab tso rau ntawd yom. Cas peb thaum ho raug tsim txom luag ho muab ntaus ncaws yuav ciaj yuav tuag los peb tsuas yog pab me ntsis nyiaj mus kho kom nws zoo mob zoo nkeeg xwb. Tsis tsim nyog sawv daws yuav nchuav nyiaj ntau ntau rau nws kom nws tau nyiaj na, qhov no nws yog ib qho tsis zoo na. Qhov peb yuav khuam nchuav nyiaj es kom muaj nyiaj kom nws zoo mas yog peb yuav txhawb tus neeg zoo yom. Tus neeg zoo muaj peev xwm tshaj lij, ib yam li tias tej tub ntxhais hu nkauj uas tej neeg muaj zuab muaj npe, mas peb txhawb kom zoo txhawb kom nrov mas kuv xav tias qhov no mas ok dua. Ces muab hais lawm ces xab lub los mus ces tsis khuam yom, tsis khuam peb yuav mus pab cov neeg phem neeg tub sab li tub nyiag li no na. Nws yog ib qho tsis zoo no xav. Ces hnub no ces kuv kuj los tham me ntsis li no xwb yom, txog ntawm qhov npa ham tub sab li no raws li peb pom no na. Es tus xav li cas los muaj yom, tus hais cas los muaj, tab sis xab phob kuv tus kheej ces kuv kuj xav ib yam li qhov kuv tham no thiab kuv xav tias nws kuj yog ib qho tsis zoo yom, peb yuav mus pab tus niag neeg tub sab no mas nws yog ib qho tsis zoo ces tsis tsim nyog peb pab yom. Es li no xwb yom, peb mam sib ntsib dua na nyob rau lwm clip video es qhov twg ho tham yuam kev tsis yog tsis raug los sawv daws ho zam lub txim pub thiab.